Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo yma fydd yn trafod dyfodol sector cynradd e-sgol. Crewyd y cyflwyniad ar gyfer gweithdy fel rhan o Cynhadledd e-sgol 2024. Fe gychwynnwn gyda phrosiectau sydd eisoes wedi peilota ac rydym yn gobeithio datblygu ymhellach yn ystod y flwyddyn academaidd nesaf. Fel soniais yn fy nghyflwyniad cychwynnol, cynhaliwyd treialon Almaeneg llwyddiannus iawn yn ddiweddar, ac rydym yn obeithiol o fedru adeiladu ar y ddarpariaeth yma yn fuan. Rydym yn anelu i gynnig darpariaeth Almaeneg, Ffrangeg a Sbaeneg, gyda'r rhain yn cylchdroi fel bod pob un yn cael ei addysgu yn ystod 2 hanner tymor ar wahân yn ystod blwyddyn academaidd. Teimlwn y bydd hyn yn ffordd effeithiol o baratoi dysgwyr ar gyfer yr ysgol uwchradd, gan gynnig equity mewn ysgolion, lle nad oes gan y staff yr arbenigedd i gynnig y profiad yma i'w dysgwyr hynaf cyn iddynt drosglwyddo. Rydym hefyd yn awyddus i integreiddio modiwlau tebyg ar gyfer iaith arall sy'n derbyn pwyslais cryfach yn y cwricwlwm newydd, sef iaith arwyddion Prydain. Peilot arall sydd wedi profi'n llwyddiant eleni ydy llun mewn llinell, sy'n rhan o'n prosiect e-hangu gorwelion ar gyfer dysgwyr dawnus. Arweiniwyd llun mewn llinell gan Myreryd Hopwood ac Eirig Salisbury o Adran y Gymraeg Prifysgol Aberystwyth, ac rydym yn awyddus i ddatblygu cysylltiadau pellach gyda phrifysgolion a mudiadau eraill ar draws y wlad mwyn ymestyn y prosiect yn draws gwricwlaidd ac i bob un o'r meysydd dysgu a phrofiad. Teimlwn fod cydweithio gyda phrifysgolion a mudiadau arbenigol yn ffordd o ychwanegu gravitas at y prosiect, gan roi teimlad o bwysigrwydd i'r sesiynau sy'n gwneud y mwyaf o arbenigedd yr addysgwyr. Fe brofodd yr e-steddfod yn brosiect poblogaidd eleni hefyd. Datblygwyd y model gyda ysgolion llai mewn golwg, ond mae wedi profi'n poblogaidd gyda phob math o ysgol sy'n mwynhau cystadlu a gwneud y mwyaf o'i darnau eisteddfodol. Mae pob cystadleuaeth llwyfan a chartref yn hunanddiwisiol, gyda dysgwyr yn cynrychioli eu hysgolion mwyn ennill pwyntiau, gyda'r gôl o fod yn bencampwyr ar ddiwedd y diwrnod. Roedd yr adborth yn hynod o gadarnhaol, gydag ysgolion cyfrwng Saesneg yn nodi cyffro'r dysgwyr dros ddefnyddio'r iaith Gymraeg, ac ysbrydoliaeth eu hathrawon i gystadlu yn eisteddfod yr Urdd blwyddyn nesaf. Roedd hi'n braf iawn medru cynnal diwrnod ar gyfer ysgolion anghenion dysgu ychwanegol hefyd, gyda'r staff i ynghlwm yn bositif iawn ac yn awyddus i ymglymu athrawon o ysgolion ADY eraill blwyddyn nesaf. Mae'r e-steddfod a'n gwersi Almaeneg wedi profi bod awch i fanteisio ar ddarpariaeth ddiwylliannol a ieithyddol o'r fath, bydd o gymorth wrth i ni ddylunio ein darpariaeth iaith Gymraeg ymhellach. Rydym wedi dechrau ar brosiectau yn y maes yma gan gydweithio gydag athrawon ymgynghorol yr iaith Gymraeg a swyddogion siarter iaith ar draws y wlad mwyn cynhyrchu Cewri Cymru, pecyn sy'n hyrwyddo manteision siarad Cymraeg. Ein targed mwyaf ydy darparu gwersi Cymraeg, yn enwedig mewn ardaloedd gyda ffrinder athrawon sy'n hyderus i addysgu'r iaith. Mae'n debyg y bydd y gwersi yn efelychu strwythur y sesiynau Almaeneg, ond gyda llai o ysgolion ar y tro mwyn sicrhau bod y sesiynau mor rhyngweithiol a lleoledig o ran acenion a phosib. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn derbyn adborth athrawon yn dilyn y gwersi Almaeneg, gyda nifer o'r athrawon yn nodi'r Gymraeg fel pwnc penodol ble fyddai sesiynau o'r fath yn fuddiol. Yn ychwanegol, rydym yn awyddus i gefnogi canolfannau trochi gyda sesiynau ôl-ganolfan, fel bod dysgwyr sy'n ail ymuno gyda'r brif ffrwd yn medru derbyn cefnogaeth barhaol i afael yn yr iaith. Gôl hir dymor arall bydd creu darpariaeth ar gyfer dysgwyr sy'n amharod i ymgysylltu gyda'i hysgolion am ba bynnag reswm. Mae ein cyfoedion yn yr Alban, sef e-sgol, yn weithredol yn y maes yma'n barod, gydag un polisi pwysig iawn yn amlwg yn ei darpariaeth nhw. Nad darpariaeth hir dymor dylai hyn fod, ond rhywbeth mwyn codi hyder a lles dysgwyr mwyn ei paratoi i ail ymuno gyda'r brif ffrwd. Ein gobaith ydy codi ein capacity yn ddigonol mwyn medru cynnig amserlen dros dro i ddysgwyr o'r fath, gyda dychweliad i'r ysgol yn darged byr dymor ar
gyfer pob dysgwr. O brofiad, yn aml iawn, nid gwyddoniaeth a thechnoleg yw'r maes dysgu mwyaf poblogaidd ymysg athrawon, ac ar adegau fe all hyn effeithio ar safon y ddarpariaeth. Hoffem gynnig darpariaeth wyddonol sy'n galluogi dosbarthiadau i gynnal gwersi gwyddoniaeth ar y cyd gydag athrawon sy'n gwneud hynny'n rhithiol. Trwy baratoi ofalus, byddai athro profiadol yn rhannu rhestr o anghenion cyn pob sesiwn mewn da bryd mwyn sicrhau bod yr athro dosbarth yn medru paratoi'n llawn. Byddai'r athro ar y sgrin yn arwain y dosbarth drwy bob rhan o ymholiad gwyddonol o'r rhagfynegu i'r arbrawf. Byddai hyn, yn yr un modd â'r gwersi Almaeneg diweddar, yn gweithio fel profiad addysgol i'r dysgwr, ond hefyd fel dysgu proffesiynol ar gyfer yr athro dosbarth, mwyn datblygu eu gallu nhw i gefnogi ac i arwain sesiynau yn y dyfodol. Maes arall byddwn yn targedu gyda chlystyrau o ysgolion ydy pontio rhwng y cynradd a'r uwchradd. Gallai integreiddio sesiynau cychwynnol rhithiol i'r broses drosglwyddo fod yn fanteisiol mwyn i ysgolion uwchradd farchnata yn gynnar yn y broses pontio a pharatoi dysgwyr o'r hyn i'w ddisgwyl wrth gyrraedd yr ysgol newydd y troion cyntaf. Gwasanaeth arall parhawn i'w gynnig ydy cymorth gyda phrosiectau gwreiddiol ar gyfer clystyrau o ysgolion. Yn ystod y flwyddyn, fe gynorthwyom un clystr o ysgolion gyda phrosiect creu gwefan hanes lleol mwyn medru creu map rhyngweithiol. Prosiect arall a gefnogom oedd lansiad byw llyfr Serenas Barc yng Ngheredigion, mwyn sicrhau bod pob ysgol ar draws y sir yn medru cymryd rhan yn rhithiol. Felly, os hoffech gymorth gyda digwyddiad o'r fath yn y dyfodol, mae croeso i chi e-bostio drwy'r cyfeiriad ar y sgrin. Os hoffech fynegu unrhyw awgrymiadau neu syniadau ar gyfer y dyfodol, mae croeso i chi gysylltu gyda ni yn mynegu hynny. Rydym yn rhagweld dyfodol cyffroes iawn ar gyfer y sector ac yn benderfynol o ddatblygu'r prosiect mewn ffordd sydd o gymorth i ddysgwyr, ond hefyd yn galluogi'r athrawon dosbarth, nid ei disodli. Diolch yn fawr iawn am wrando.